Semangat pagi teman-teman. Kali ini kita lagi nongkrong bareng. Kita bertiga ke Green New Cafe di Green Garden. Lengkapnya New Green Corner di Jalan Mangga 1 Green Garden, di pertigaan Greenfield, maksudnya di pertigaan Greenfield setelah namanya food court mau menuju ke Greenfield. Jadi belok kiri itu di Jalan Mangga 1. Handphonenya kemana? Sebelah kanan jalan. Aduh, Jauh setelah kita belok kiri. Tempatnya sih oke. buka atau pintu sebelah? Nah, ini makanannya juga oke buat dorongan. Makanan besarnya juga ada sebetulnya. Ini tahunya enak nih. Kriuk-kriuk. Angkat gelasnya bos, mantap. Pelan-pelan tuangnya mbak, tumpas tetesan, ntar. Jangan berbusa, jangan sampai tumpas tetes juga. Mantap. Naruhnya juga nggak bunyi. Pelan-pelan bos, sisain gue bos, dikit aja bos. Tahu kecapnya sih enak nih, mantep nih. Ciponya dianggurin tuh 3 tuh. Banyak juga porsinya itu. Tos lagi yuk, tos. Ayo tos lagi yuk. Itu jam berapa, Mbak? Jam 12 kali kita udah close. Terakhir ini udah nggak boleh keluar sama sekali, nggak boleh pakai HP. HP-nya cuma buat main game doang, nggak ada kartunya. Kenapa takut sama cewek lagi? Sekarang Sampai ketemu lagi di STA Jakarta video yang berikutnya. Salam sehat, semangat pagi.